Assalamu alaikum. Toi onora beggúnore, dahá za zene view asé noóile, zeçé niki kemtor mazé ki óiye, fire brigade óiye, zaga na Suriya. Toi onora dekí faron, ete hondilla hálor uore forer. Toi ente handa baze goi, ete tara gór bañdí no farer. Yar bade hoile areggwá Rimel uggwá cyclone ete hon ki dui theke giri laikke. Toi ente SMS or ente tate hobor hobor uggwá hobor mari, yar bade dile giri laikke. Toi onora dekí faron, hálor mazé asé. Ekkán mosibot no, ekkán mosibot mazé asé, zeçé niki hás gorí fire incident óiye area. Yar bade ekkán de heat wave bari giyói, te endilla nize gorom sóra de, aró ondire aró ki ói giyói, gorom ókkol beci ói giyói. Toi yar bade areggwá ki óilde hoile, disaster, nize disaster bútore, uggwá de cyclone zan asé area. Iggwar nam diyé Rimel en hoiyé. Toi ibe asé yar bútore óbode illa alamot dahá zar, toi ocean or mazé dahá zar. Toi zetará niki climatologist asé, tará hoór de ruwa. Toi iggwá hoddinor bútore start óit fare. Toi ehón zate beci beci ki hoór boiyar ókkol gurer. Toi goto ratte zate óde boiyar maijjé. Toi yar óde gura gura ki hoór zor der, boiyar marer. Toi endilla hálor mazé dahá zar. Toi onora beggúne dua goriba hás gorí. Zeto beggúne ekta hostor mazé asé, zetará ehón ere fire incident goijjé de, tará niki fire brigade ókkol asé, tará area. Toi onora zedún faro tarare modot goríballa cesta goríba, modot goríba, yar bade dua goríba. Toi aiyóre saiba tará hondilla hostor mazé asé de nan, onora dekí to hondilla kahani mazé, hondilla halotor mazé tará zibon goré de nan. Onora foto hondilla fuain ókkol gúm zai de nan de. Sono onora, hondilla halotor mazé fuain gúm giyé. Nere dekí. Dekó né? Toi endilla halotor mazé ki guzor. Toi dekí faron, asó ere asé gór fottor diya, diya, bac, giya terfal gorí. Ín asé asó dor gorí gór bañdí Allah ere mal fottor ko bej no de. Toi jás óile ekkán terfal loire afate ere tole táki diriya. Toi goille ayas, toi etare yó de support de, giya tuma development tu. Toi yar bade onora ar bout dekiba. Toi so, toi latrine wagera ete kissú kissú giyare develop goijje, kissú kissú repair goijje in area. Toi asó notun báfe aró kissú zase no duwa. Toi onora dekí faron ete NGO ókkole ki der, zeddúr fare eddúr support der. Toi yar bade acá gorí onora ete asé dhoilla dhoilla zaga ókkolottún, illa collection ókkol dala gorí ere tarare ekka modot goríba. Tara ehón tendilla giya ba somosya mazé asé. Ekkán óilde oinor, arekkán óilde giya cyclone-or, arekkán óilde goromor, heat wave-or in area. Toi endilla hostor mazé tará kúb ki gorór, zibon gorór. Toi dekón onora, hondilla halotor mazé tará asé. Añára endilla uddúr usol gór bañdiyóre, edin terfal diyóre, ere tole foijjonto tái no fari goromor lai. Toi etara hondilla halotor mazé asé, sono onora. Dari ekkán terfal tole hoddúr manúic gorí dekí. Toi acá gorí hás gorí beci óilde ekkán óilde ki dua. Onora modot gorí faro no faro, yián óilde onorar ekkán giya. Yar bade onorattú lamba gorí hottí keén óilde dua. Yar bade aiyére onora sai faille tarattún ekkán golla boi lei diya. Toi añí dase video re lamba no goijjum. Toi batta ma fura dir. Toi onora beggúne dua goríba. Zeddúr faro eddúr dase ki diba, support diballa cesta goríba. Toi yar bade tarare ete thura mura hána wagera der. Enjoy goitto area. Toi ín dase tara hái no há den goror. Kiyólla hoile ín, jás óile hodin dhail, alu horgua illa tale ín area. Beci uttom dóron hono no mane, zeddúr faro eddúr de enjoy goríba. Toi yar bade ar siyot yala zano dahá zar area. Ennan óilde, zenan tu undo zan area, Caritas-or office. Toi Caritas-or office óile ze niki añára gór bañdíballa shelter material ókkol lage de asé, ín reception goittó de office ar nanottún area. Toi yala office zetar nan ki ói giyói, furi giyói, ehón material ín diballa hono ki nai, suzuk nai. Toi oinno camp ókkolottu aiyé de asé, NGO ókkole ki gore support gorer ora. Toi direct e camp ottu ar de hono ki ókkol di no fare, material ókkol di no fare, mani shelter material ókkol di no fare. Toi endilla halot. Ek lombor beci somosya de nan. Ze office ottu niki fordam ba hono uggwá bolok mazé, hono ekkán gór furi zailoi. Toi ere malfottor de hoito hon tin tina. Toi yián area onora ar tu zan dekí ya, e office na na. Toi ere hono zaga mazé zodi sendilla fire incident ot dile, cyclone ot dile, hono dóronor mani affected bekkí ókkole hosto fa dile, toi malfottor dito de na tun. Toi yala to oine nan lagi oi, ton tole camp enna to ki oi jana support goi no fare. Giya, officer na to ar di no fare. Ontole yala Ekkán añára zedin honté diyan hoilé, zedin shelter wagera degóra, ei in baade de zedin talfal poloti asé, ei inolla mal to zedin dase oinno keu aní de zedin hoilé, toi ere dase kina available stock mazé mal ókkol nai, zehetu beggín furi giyói. Toi buijjó na, toi endilla hostor mazé asé. Toi zodi ere stock mazé de available táito, toi distribution goittó buli, toi añárar community fire brigade zetará asé, tará ki cúndor gorí gór duar bani felaito, latrine wagera za kessú lage eriya, ín fai felaito. Toi endilla hostor mazé asé eriya. Toi acá gorí onora beggúne dua goríba, saiba, tará zedin hosto bade asé, añára sympathy, sympathy loi añára ki óiye, beri goijjum. Toi onora dekí faron, añí onorare back camera di aró dahái. Sonwa, gura fuain de asé gat kuredde, gat kuriyóre gór duar thík gorí ólla saddi riya. Hudu, tuáñr ki nam? Tuáñr ki nam? Tuñí fonná foró né? Ho kelas foró? Tuáñr gór furi giyói? Ho. Yián na? Sóne tor gór gán furi giyói, besara bá hon halotor mazé asé. Toi aijja bát táni hái né? Bát diyé? Aicó no zano aijja? Háila biyala faila zano? Toi búk laiggé né? Ekká só tuñí. Toi tuñí ho kelas foró de fonná? Dui kelas. Tuáñr iskul furi giyói né asé? Iskul asé, iskul no fure no? Toi yar bade tuáñre ar kessú diyé né mal hottór? Tuáñr to gór furi zai de, híntu lage né? Lage. Tuáñr kitab furi giyói né, kitab asé? Kitab furi giyói, hor ká? Hor, hor só zin asé, ín eriya. Illa tuáñr to hor só zin asé né? Hor só zin furi giyói né ki asé? Furi giyói no? Toi tuáñrttu ínolla fet fure né? Tuáñr agor hor só zin accíl, gór accíl, ínolla tuáñrttu ocánti no lage, fet no fure? Lage. Toi lagileyó ká ocántire bordac gorí foribo. Zehetu ocánti de lab, zehetu nizor sis bisin zehetu luksan ói giyói. Toi ki goríba hoilé bordac goríba, toi sofór goríba, toi añárar community ókkole asé, NGO ókkole zeddúr fare support dibo. Toi illa asó honne zehetu hostor fai né? Tuáñre honikka to hostor aní diyé né honikka? Noiya? Tron uore diyé no? Bas de no maze maze? Toi yar bade tiañ foicá diyé? Tiañ diyé, direct tiañ? Honti? Hé? Eganar górottún. Toi geba, yar bade ar oinno ar kessú no de? Hé? Ar kessú no de? Thík asé, faiba. Aró bout kessú faiba. Toi añárar illa ki dhoóñr dhoóñr bái ókkol asé, bóin ókkol asé, tará oinno zagar mazé tiañ ókkol dola gorér. Toi ín dase aní dibo. Toi onora dekón direct yián óilde Caritas office, zennáttu niki oin fire incident óiye eriya, oin start óiye yián. Yar bade uçe hádde óilde bazar. Toi Allaye bazar ená ki óiye solaiye. Toi yar bade ín fura bon eriya. Onora dekí faron. Toi shelter area, manúic ókkole boicce. Toi óntole onora dua goríba, aiyóre saiba zeddúr faro dur, adda zeddúr support diba, support diba, zehetu community ókkol beci hosto fai, betrin zetará asé, hás gorí uto, uto hoi faribo, maincé hoduwa, ze kori anda fare, kori hoi fare hoddé, yala yó za tará gór furi giyói, etar hoi fare de fondilla, ende lage de. For example, NGO ókkole di di fura dileyó, etar gór mazé hodi mal hottar asé de din, durai aribo. Buijjó né? Toi hoilo, hé mazé tará, tarare añára zeddúr fari dur ki diyum, cánti diyum, cántona ókkol diyum. Toi aiyóre ki goríba, direct cánti diba onora. Toi zetará niki ere kempot asé, Dhaka area kempot asó, toi kempor areat asó, etarare hoidde hás goríya. Dur tará zetará asé, tará dai sai no fariba, onora kempot loi kessú modot gorí no fariba tarare, onora egun egana boicce tará fathai diba, zeddúr faro dur diba diriya. Toi óntole onora beggúnore cúkuriya, añárar live ot saiyó de nalai, addase ze hotá gín hoiyí, ínore maniyo buli acá gorí. Óntole onora beggúnore cúkuriya, assalamu alaikum wa rahmatullah.